Muy a menudo nosotros nos vemos envueltos en el corre-corre de la vida, el trabajo, la familia, los proyectos, y nos descuidamos un poco de nuestra propia naturaleza as a human beings. Y como seres humanos, nuestra naturaleza necesita estar en contacto con la creación misma, es decir, necesitamos estar, we have to be connected with nature if we want to find the balance in ourselves. This is my point of view. No estoy diciendo que así sea, pero esto, it's always work for me. When I am experiencing, when I am feeling anxiety, depression, I always try to connect again with nature. No. Pilas. Be careful, my love. Look. Let's go.